assalamu alaikum bi ajisute khwa beflangu piti jinnu be jinne be shatama jikwanya islam jinine kwa chu muhammad maglama jinni chudemu sashite be magdungu muhammad maglama ne kwa jinninya sa thujalo bituli belo timanya islam bema nimanya iman bema samanya isan manganya isla bema ngalo bituli belo islam bemanya ashite benge benya chiche titsulute usane kwa lejama rejama myu yama usabe khte nanase yama jude benishama ngabu islam jinide jitiasu muslim bunya chiche titsulute usane kwa lejuna kalo rejama myu yina kalo ala usale maglama dechama chujunga da pote chona kalo bitule belo nishitishinya iman bemangabu iman bemanya ashite benge benya jini bemangalo jininya miesle muwa madama tishingalo ala usale maglama ajite choma jude benishamangawa iman bema jinine kwa shishi jonga bitele belo tinya ala usade jitiama ninya mukwatsudubu tiama de jama sanya ala usa manuza pabu tsudubu de jitiama linya ala usale maglama se tu de jitiama ngwanya chilama jigwa titsate pa bema jwama de jitiama chunya jwama ngata punya ala usane kwa bidolama ala usane kwa bidolama de jitiama shinya chilama tizikwa ala usami jekwa bemu kama de dozola dungu bema de jitiama tuli jitiama shishi jwabu iman manganya jini bema tumade jitiama majwasote kapil bebu kapi bemanya usade majisu butso usabe khte makorusu nizosu bema imami jwalo sashidishi isan bemanya jama jude bemangawa ala usa iliklama jikanya jamangasu tuma jamate ro setiama tizu lekwa athengemi mabielina loja poja tajana longa bitle belo bemsemanya semia pasene usa jikate loja na longa telebushinga wa chiche jama shugwabi usa dujama jama jude athengemi loja poja tajana longa bibemang halo gumawune muslimunya jinibi hijamali matsu jinide majabela sunga tapote iwanya sinama majwa matlikule mangawa mami de titikwa nasudumu